Möödunud nädalavahetusel lammutati Tammemäe vana viadukt Männiku Saku maantee ja jalgtee kohalt. Sel nädalal jätkatakse viadukti lammutamist raudtee kohalt, mida tehakse öisel ajal ajavahemikus kella 23 kuni kella 6. Liiklejate ohutuse huvides on tööde ajal avatud üks sõidurada ja liiklust reguleerib ajutine foor. Tammemäe vana viadukt on plaanis lammutada täielikult, selle asemele ehitatakse uus ülesõit samasse asukohta. Uue viadukti ehitusega on plaanitud alustada veebruaris ja see peaks praeguste kavade kohaselt valmima sügiseks. Siis on liiklejate kasutada Tallinna ringteel mõlemas suunas kaks sõidurada.